Komið í sæl og blessuð, góðir áhorfendur, nær og fjær. Þetta er þáttur Bubbi og Lobbi. Sigurður G. Tómasson og Guðmundur Ólafsson, komdu blessaðu Guðmundur. Komdu sæl Sigurður og sælir verðir hlustendur og áhorfendur nær og fjær. Það svona ýmislegt sem gerist núna í aðdraganda kosningana. Margt í mörgu, í maganum og engin björgu var sagt í gamla daga í sveitinni. Þar á meðal hefur nú komið í ljós að skrýmsladeildin í sjálfstæðisflokknum, hún ekki döð. Nei. Öðru nær. Ég veit ekki hvað þetta hefur nú verið kallað eins og nöfnum, frjálshyggjudeildin, stuttubuxnadeildin og svo ráðis. Ég veit ekki hvað er frjálst við þetta. Nei, við veitum það ekki. Nei, og ekki einu sinni hvort þetta er allt í buxum. Nei, það er ekki víst. Við veitum það ekki, en það átti sem sé að fella Bjarna Benediktsson. Já. Átti að þvinga hann til að segja sér. Já, og skeitt, þar var ekki skeitt neitt skömmni heiður. Já, skömmni heiður og hversu vel eða illa þetta kemi sjálfstæðisflokknum. Það er engin efi á því að það hefði verið meiri háttar áfall fyrir sjálfstæðisflokkinn. Nú, í viðbót að skipta formann hálfu mánuði fyrir kosningar. Já, formaður flokks og síðan náttúrulega núvarandi þingflokkur hefur stutt hann með ráðum og dáð. Já. Deildamins í þessu Æsef-dæmi. Já. Þar sem að hann hafði hugur ekki til að fara eftir samfæringu sinni og nú eins og Sigmundur Davíð sagði, maður bjóst við að það eruði pólitískur dómur hann út í löndum, þessi dómstóla leið, en svo var það ekki og það var vissi það engin fyrirfram. Nei, og það hefur nú löngum verið hyggindamanna háttur að semja eða þessi kostur. Auðvitað er ekki sama hvernig samningar eru. En þessi niðurstaða til dæmis dómstólsins, við vitum ekkert til hvaða bragðs hollendingar og brettar taka eða geta tekið. Síðar. Það síður í þeim. Alveg, það er engin ef og því. Bjarni stóð keikur eftir þessa ódrengilegu atlögu. Já. Og flokkurum virðist hafa auki fylgi sitt. Lítilega eftir. Ég held að hún eigi nú ekki bjart daga. Hanna, hvað heitir hún? Hanna Birna. Nei. Þetta bitna nú eiginlega allt á henni greinu. Já, hún var líka í yfirlýsingunum hálfvolg bæði fyrir og eftir. Já. Og hún sagði ég tók eftir því eftir að þetta nú til garð gengið og Bjarni hefur sagst ætla að halda ótrauður áfram, þá segir hún að það sé ekki rétt, það sé ekki eða hafi ekki verið heldur rétt að hann segði af sér fyrir kosningar. Hvað þýðir þessi tvö orða að hún bæti þeim inn í setningu? Fyrir kosningar? Já, hvað þýðir það? Það veit ég ekki. Já, það getur til dæmis þýtt að hún telja hann að segja af sér eftir kosningar. Já, á þessari glæru er myndaðum, hann horfir eins og strangur skólameistari yfir á næstu mynd, hann Bjarni. Laglegur og myndalegur maður. Ég er mjög ánægð með þetta, hann hefur nú löngu verið okkar maður sigur minn, við höfum stutt hann með ráð og dáð eins og meiri hluta þingflokk sjálfstæðisflokksins. Það er nú ekki hægt að segja annað. Fylgi sjálfstæðisflokksins hefur hækkað við þessa atlögu sem hann stóðst með ágætum. Já. En er ekki bara núna komið að því að hann leikið það sem að kallaður á götunni ORG-trykkið? Jú. Ólafs Ragnars-trykkið? Jú, sama. Segjast ætla að segja af sér en hætta við svo að segja af sér og... Sama Nasser gerði. Já. Og Ívan Grimmi. Já, þetta myndi tvöfalda fylgi hjá sjálfstæðisflokknum. Þetta er gamalt bragð. Já. Nixon líka. En sjálfstæðismenn segjast... Ætla að lækka skatta, Guðmundur? Já, það er nú kannski rétt að rifja upp þetta sem við vorum með daginn. Það er yfirlit yfir tekjuskatt á Norðurlöndum. Og þetta er mynd úr yfirliti Alþýðusambandsins. Já. Og eru þeir búin að taka tillit til 4% sem tekin í lífeyrissjóð.
Já. En það er bara hluti því að það eru 12% tekin í lífeyrissjóð, að minnstakosti, kannski 14. Ekki fjögur. Nei, sko almennu lífeyrissjóðsgreiðslurnar. Já, við erum svona að segja það. Já. En það eru þá 8% sem að atvinnurekendur borga. Já, sem að eiga þau þetta bætast við. Sem eru ekkert annað en laun. Og þessi 8% ætti að bætast við. Þetta eru skatta ígildi. Já, og síðan vil ég bæta við verðbólguskatt sem er það byrð helmingur af verðbólgunni. Já. Þannig að þetta eru 10% af minnstakosti sem þarf að bæta við hér til þess að fá raunverulega stöð til að, sem er sambærileg við það sem var á Norðurlöndum vegna þess að lífeyrissjóðnir eru inn í sköttunum á Norðurlöndum. Nú eru reyndar þá, alltaf skattar, það er erfitt að bera þá saman millilönda. Já, já, það er en samkvæmt mínum athugunum, þá á þetta vera svona. Ísland á að flytjast hér upp sem nemur 10% á skatt. Þetta er ekki 46%, heldur 56% þegar þessu er til haga haldið og þá erum við kominir upp fyrir Dani og erum mesta skattpíningar þjóð í heimi. Já, það er fleira í þessu. Þetta, það sést á þessu línariti sem þú ert að endurbæta línariti að við höfum komið svona frekar mildilegar fram við þá sem lægstir eru. Já. En það er ákveðin hlutir samt í skattlagningunni á þá sem minnst hafa sem mjög erfitt að gera grein fyrir og þar á ég við jaðarskattana sem koma til dæmis af skerðingarnar allar af tekjutengingunum þar lægsta fólkið sem hefur minnst það greiðir upp í 85% skatta af jaðargreiðslum vegna tekjutenginga. Hér er nú ágætt yfirlit sem Ragnar Árnason, prófessor, hefur birt stöðuna, hvernig laun hafa hrunið og hvernig hérna, skattarnir munu hafa hérna, áhrif á verga landsframleiðslu, draga úr henni. Og það er kannski rétt að bara minna á þessa yfirlýsingu hérna sem að þú þekkir ég kannast nú vel við hana verði alltaf jafn hissa á íslensku umræðu hefð í umræðunni áðan hærri lyfjareikning á sjúklinga þetta er að ræða nýja lyfjafyrirkomulagi sem er alveg ótrúlegt og þetta endar hér að það er á ábyrgð stjórnvalda að fólk hefur þurft að greiða hvítuna úr augunum fyrir lyf. Við höfum ekki valið okkur ólæknandi sjúkdóm. Nei. Svo endar þetta á þessu hér. Við getum enn valið okkur þingmenn. Já. Og það gæti enda með þessu hérna sjáðu. Já, og þarna væri ekki velferðar ráðherra. Ekki þessu tagi. Nei. Nú, við fjölluðum í síðasta þætti þennan mann hér. Sem er nú á glærunni. Erik Brynjólfsson, vísindamann sem að við vorum að segja að hefði verið að fjalla þetta, hvað tölvurnar væru orðin snar þáttur í efnahagnum. Og hvað... Hann er prófessor við Sloan stofnunina í MIT. Og við töldum að þessi maður væri að vestur íslenskum mættum en það kom nú í ljós að það var nú öðru nær hann er bara íslenskum mættum þar að segja að faðir hans heitir Ari Brynjólfsson og móðir hans er hálfdönsk og hálffrönsk Margrét minnum hann heiti en þetta eru hans ættir. Hér er Ari Brynjólfsson sem er hérna faðir Eriks og systur hans eru Áslaug Brynjólfsdóttir sem var fræðslustjóri í Reykjavík, Sigrún og Helga, þetta eru systur Ara og hérna eru eitthvað af börnum þeirra. Birgir er sonur Birgir Guðmundsson, hann er stjórnmálafræðingur á Akureyri, háskólanum á Akureyri og hér er Guðrún sem lengi hefur verið yfirmaður vísitöludeildar í hérna á Hagstofunni er nú komin yfir í þjóðhagsreikninga og svo er hér Þórhallur sem er íslensku fræðingur, er það ekki? Þórhallur Eiríksson og þetta eru sem sé allt saman sískina börn
Eiríkur og þetta ágæta fólk hér. Já. Og það svona gaman, og ég þakka nú Guðrúnu fyrir það, hún hafði samband. Hún hafði samband og létti vita af þessu. Já, og það Já. Var mjög ánægilegt að geta komið þess til skila að þessir ágætu feðgar hér, sko Ari Brynjólfsson er nú með merkustu vísindamönnum í eðlisfræði. Hann er til dæmis einn af þeim sem efast stóra hvell. Hann er ekki einn það Guðmundur. Nei. Nei, og hann segir bara, ég hef nú alltaf verið mjög tortrygginn á þessa kenningu að heimurinn hafi hafist með mikilli sprengingu. Ég til miklu eðlir að þá að við höldum okkur bara við Guð gamla. Já, hann er betri bara sköpunarkenning. Ekki síðri. Það sé bara Guð gamli. Það er auðvitað, þetta er auðvitað kenning Já. Og eiginlega er rétt að kalla þessa kenningu mikla höll tilgátu. Já, þetta er svona tilgáta sem að gera ráð fyrir ótrúlegum hlutum. Sem ekki standast já, hann og það er sko, að minnst að er hún ekki sönnuð. En... Nei, það nú það. Já. En nú... það var gaman að vita sko þetta um Erik. Já. Nú en það er hins vegar þetta með skattana. Já. Við munum auðvitað reyna Guðmundur þekki að sko koma með kannski bara í næsta þætti. Já, þær skatta hugmyndir sem geta bjarga landinu er ekki. Jú, er ekki komin tími til þess að við gerum það. Það er nú komin tími til þess að við höggvum á hnútinn og við leysum öll mál. Já, öll mál. Öll mál já. Bara, öll. Já. Og, já, það var tími til komin. Það er ekki takt að vera hér eins og einhver besservisir öðruvísin að koma með lausnir. Já, vera lausnamiðaður eins og það heitir núna. Já. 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 Það er alveg rétt. Og ekki alltaf að vera að horfa í baksýn í speilin. Og það er alveg rétt sem að sagt var að þetta eru náttúrulega smámunur með hagsmunni heimilana ef tekst að koma þjóðfélaginu upp úr hjólförunum eins og sagt er. Já, upp úr hjólförunum, já. Já. Horfa fram á við, vera lausnamiðaður. Og já. Ekki horfa í baksinspil. Nei. Já. Já, við skulum svona... setja fram allsherjarlausn á þessu máli. Já. Nú, en hvað segjum við þá að það er einn flokkur sem ég hef svolítla samúð með. Já, er það. Ertu búin að gera upp höfðin, Sigurður? Nei. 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 Það er einn flokkur sem ég hef alltaf svolítla samúð með. Þó að ég hafi samúð með öllum en ég hef örlítið meiri samúð með þessum flokki hérna sem að við sjáum hérna núna á stjánum. Já. Og þeirra helstu fram á menn eru þessir hér. Hér er Örnum Bárður á kassanum. Já. Ha, veistu það mér þykir þetta sko. Þetta er skemmtileg mynd að þetta er bara með því besta sko. Sem sé. Þetta er eins og kallinn á kassanum í Galanda á Neyru Lækjatorgi sem flutu okkur hérna boðskap Guðs. Stórkostlegur predikari. Já, kallinn á tilfinningu. Kassanum. Já. Af tilfinningu. Já, og það var ekkert sko það að efast hvað blasti við ef menn tæki ekki sinnaskiptum. Og svo er hérna líðurlæknir og það er náttúrulega, sko maðurinn heiti líður, hann náttúrulega er í líðræðisreyngunni. Þetta er náttúrulega líka maður líðsins. Það er bara þannig og hún Edda hérna leikuna. Edda Björgvis? Já. Já, sko, er hún ekki bara þarna í gerfi Bibb og Brávallakötu? Alltaf það ekki? Já, það já hún stendur með hlið allþýð hólksins. En ég man nú ekki hvað hann heitir þessi fallega stúlka hér. En hún er í framboði einhvers þar hjá þeim. Það þýðir ekki að spyrja mig um sko, nöfn og fallegum konum. Þú þekki þennan mann hér. Þennan kannast ég við. Já, þessi maður hefur nú aldeilis látið í sér heyra. Heldur betur. Já. Og, hérna. Og ekki til vinsælda hjá gömlu flokkunum. Nei. Ég hef svolítið samum með þessu fólki. Það Já. Er nú bara þannig. Þeir vilja réttar bætur. Yfir 80% málarameistara velja vöru frá Málingu HF. Hvaða viðavörn nota þú? Málingu HF. Það segir sig sjálf. Ef þú hugsar allt sem þér er kært, hugsaðu makan þinn, börnin þín, fjölskylduna þína. Því miður, þá gera slys og áföll ekki boð á undan sér.
Slysatryggingar Allians. Við tryggjum fólk. Vöndu skrifstofu húsgögn. Veldu það besta fyrir þig. Það kostar minna en þú heldur. Innex innréttingar, Fossháls 1, innex.is. Kaupir þú gæðavörur beint frá bíli? Því beint frá bíli er frá fyrstu hendi. Félag heimavinnslu aðila beint frá bíli.is. Afmæli, útskriftir, fermingar, vinnustaðaveislur eða bara kósi kvöldstund. Kynntu þeir veisluhugmyndir okkar. Veisluþjónustannings, veislur eru okkar fag. Húsegendur athugið að vesla við okkar félagsmenn tryggir þeir ekki bara hámarks gæði heldur einnig ábyrð á okkar vinnu. Málarameistarafélagið í 85 ár, málarar.is. Veldu góða leið. Ferðamálafræði, viðburðastjórnun, fiskeldisfræði, sjávar- og vatnalíffræði og hestafræði. Tækifærin eru hjá okkur. Háskólinn á Hólum. Dixie Beck, vönduð amerísk heilsársdekk fyrir jeppa og jepplinga. Dekkjaverkstæði á staðnum. Arctic Trucks, Kletthálsi 3. Arctictrucks.is. Langalína 15-23, Sjálandi Garðabæ. Fjölskylduvænt hverfi í fallegu umhverfi. Komdu á heimasíðu bygg.is og skoðaðu teikningar. Byggingafélag Gylfa og... Tímapantanir óþarfar, mættu bara svæðið. Smurstöðin Klöpp við Vegmúla, smurklöpp.is. Fáir bílaframleiðendur treysta bílum sínum jafnvel og Hyundai, sem býður 5 ára ábyrgð og ótakmarkaðan akstur með öllum nýjum Hyundai bílum. Upplifðu nýja tíma með Hyundai. Hyundai, kauptúni 1. Saman getum við látið rödd okkar heyrast. Saman getum við fært fólki aukin áhrif. Við erum dögun, við þorum. Silvía er sérfræðingur í séreignasparnaði. Með framtíðarauði Vaffi B getur hún og aðrir ráðgjafar í útibúum Íslandsbanka aðstoða þig við að hækka launin þín í gegnum mótframlag vinnuveitanda. Komdu í framtíðarauð Vaffi B og tryggðu þér 2% launahækkun strax á morgun. Við bjóðum góða þjónustu. Íslandsbanki. Hvað vilt þú hafa í laun við starfslok? Með Allians auka lífeyristryggingu getur þú haldið 100% af launum þínum við starfslok. Allians. Tryggir þína framtíð. Heimilið mitt. Þar er alltaf mjög líflegt. Nýtt Ajax. Alhliða hreingerningalögur sýnir bjartari hliðar lífsins. Hægri grænir ætla að setja neyðarlög fyrir heimili fólksins í landinu strax eftir kosningar og leiðrétta öll verðtryggð húsnæðislán 45%. Hægri grænir er flokkur fólksins. xg.is. Fjölbreytt úrval glugga og hurða úr PVC, tré, áli og tré á góðu verði. Fagmennska er okkar fag. Gluggavinir.is, Hlíðasmára 11. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú ferðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Sleggjan 2013. Grjótharðir verkfæradagar. Skoðaðu blaðið á húsa.is. Ótrúlegt úrval. Komdu og gerðu frábær kaup. Húsasmiðjan. Þú ert að horfa á INN. Íslands nýjasta nýtt. Já, Guðmundur, þú ætlar að fara að leiða okkur í allan sannleika um mann sem hefur nú reyndar bæði þér og mér og mörgum öðrum verið hugstæður og heitir hétt Rasputin. Grigori Rasputin. Já. Grigori Jefimovits Rasputin. Já. Sem myndi lútleggjast á íslensku Georg Jefimsson. Já. Georg Jefimsson Rasputin. Og var munkur? Nei, hann var aldrei munkur. Hann varð aldrei munkur, hann var það sem mætti kalla á rússnesku. Munkalærlingur eða eitthvað svoleiðis. Já, hann var það sem við getum kallað strannik.
eða pílagrímur. Já. Hann gekk, hann fór og þegar hann 28 ára gamall þá hættir hann að drekka áfengi og borða kjöt. Já. Og hættir að jagast í konum. Var nú reyndar giftur þá Praskovíu konu sinni. Já. Og átti með henni 4 börn. Misti reyndar eitt barnið snemma. En hann sem sé verður fyrir vitrun í hérna klaustrinu Verkhotrúdia sem þarna skammt frá eða milli hérna þessa þorp sem hann fæddur í og hérna Ekaterinburg, þetta er skammt frá Ekaterinburg og Tjúmen borginni og hann verður lostin hérna trúar vitund og fer og gengur á milli krausn og það er sagt hann hafi verið sér að farið sko vestu til Grikklands og verið hríð í klaustrinu á Athos. Já, já, og hann er sem sagt pílagrímur. Hann er fyrst og pílagrímur og hann er sem sé þarna í þessu klaustur í Verkhotrúdia sem er sko eins konar miðstöð. Já, það er Semjón og hérna Vladimir sem eru frægir hérna hvað segjum að dýlingar í orðstofskirkjunni og þeir eru fyrst og fremst til heilunar, þeir eru góður til heilunar að heita og þá til heilunar og þarna í Verkhotrúdia var svona lækninga miðstöð fyrir fólk kom þangað til að öðlast lækning og hann verður fljótlega frægur heilari og læknar fólk Þannig eiginlega komast á þessi tengsl við keisarafjölskylduna. Í raun og veru er það í gegnum það já, hann, að það er fólk í kringum hérna keisarafjölskylduna sem að heyrir af honum og kemur honum í samband við keisarafjölskylduna. Og það er nú upphafið af því að hann öðlast mikil áhrif og það er einmitt þetta sem ég ætla að tala um hvernig voru þessi áhrif og hvernig stóð á þessu og hérna hvert leiddi þetta. Þetta er upp í Reykholti, er það ekki? Jú, þetta er fyrirlestur. Þriðjudags kvöld eða? Annað kvöld, þriðjudags kvöld klukkan hérna 8:30. Já. Svo er ekki að hlé og drukki kaffi og komið aftur og þá geta með farið að spyrja mig hvort ég sé búin að gera upp hugminn. Já, enn einu sinni. En ekki veit ég nú hvar Rasputin hefði verið í framboði í kostningunum hér. Já, hefði hann ekki verið pírati? Já, það liggur nú við að það gæfi auðvitað leitt. Það er náttúrulega til í dæminu að hann hefði verið í dögun. Hann hefði verið að barist gegn margföldunartöflunni sem er náttúrulega hefur enga laga stoð og er algjörlega ónýtt fyrirbæri. Já, hefur valdið mörgum leiðindum. Já, margföldunartöflan er til ills. Það er engin nefn á því. En Guðmundur, Rasputin er nú verkilegu maður, mér sko bara svona rétt áður en við yfirgefum hann. Þá langar mig nú til að spyrja er þar rétt sem að maður hefur heyrt sagt og ég vil hafi komið út til bók það að hann hafi sko verið drepinn, hvað, 4 sinnum? Já, það er eitt af því sem ég ætla að fjalla og leiðrétta því að það er komið í ljós að þetta var nú ekki svona. Þetta var ekki svona. Nei, og það er einmitt það sem er mjög athyglisvert. Sko að veður kannski þrisvar að það verið eitrað fyrir hann, að honum drekkt og hann skotinn. Já, það er ákveðnar ástæði fyrir því að þeir sem stóðu að því að drepa Rasputin, að þeir ákváðu bara að ljúga upp ákveðinu sögu sem ekki stenst. Já, já, já. Og við förum yfir það. En það voru aðalsmenn sem drápan. Já, það voru menn sem voru mjög tengdir keisarafjölskyldunni. Hirðinni? Já, já. Var einhver þeirra dæmdur fyrir þetta? Nei, þeir slipa allir með það. Það er nú einn af hérna, æðstu mönnum dúmunar, þingsins, sem var þarna með. Já. Maður frá Kísinja í Moldavíu, Nú Felix Júsupov prins og svo Dimitri Pavlovits
sem var bara hreinlega af Rómanov ættinni. Já, það er ekkert minna. Þess vegna náttúrulega var þetta, já, það var reynt að þakka þetta niður í raun og veru. Já, já, þeir gerðu ráð fyrir að sjálfur að þeir eru þjóðhetjur. Það var ekki heldur því að Nei. Keisarin hann varð að segja af sér 3 mánuðum síðar. Já, nú en fyrst við erum nú í útlöndum undur að vísu fyrir æðilöngu. Þá nú kannski rétt að halda sér þar aðeins. Það ýmislegt að frétta frá útlöndum. Arftaki Chávez í Venezuela Já. Var kosinn með að vísu mjög litlu mun yfir frambjóðanda stjórnarandstöðunar sem að hefur krafist endurtalningar enda munurinn ekki nema 200.000 atkvæði eða hvað þar að byrja sem er ekki mikið þarna nú en það svo sem fleira gerast munar, í hefum... að munar svo sem eins og einu stykki atkvæðisbæra manna á Íslandi já, ekki svo liðis en það er fleira gerast í útlöndum sem er já, að sumleiti ókvænlegt en að öruleiti mjög forvitnilegt Og það eru hótanir stríðserrans í Norður-Kóreu. Já. Því að hann er, sko, hvað sem menn segja um þetta ríki, Norður-Kóreu, þá er þarna er við völd þriðji ættliður af ætt stríðserra. Já, já. Og sem að fann sér askoti heppilega hugmyndafræði til að réttlæta alræði sitt og eign á öllu sem ekki bara döðum hlutum heldur líka öllu sem lífsanda dregur í Kóreu og það er kommunismin. Marxismus. Já, hann hefur vesseraðir í Marxismus. Já, hann hefur reynst mörgum hendur til ýmis brúks. En áður en að okkar þætti líkur í dag, já. Þá langar mig samt að víkja að Framsóknarflokknum. Já, ég skil ekki hvernig þessi tengsl eru að þegar við erum að tala Norður-Kóreu, þá farið þú að tala Jónas og Riklu og Kim Il-sung voru andlegir bræður. Já, það ekki? Já. En hvað er það? Ég var sattur upp á Laugavatni núna á föstudaginn. Já. Þar var 60 ára afmæli Laugavatnsskólans. Já. Og það flutti ræðu fyrst í stúdentinn. Frá Laugavatni, Árni Bergmann. Já, sem er nú góður vinur okkar. Já, og þar hitti ég einmitt gamla nefnanda minn sem hafði verið 3 vetur hjá mér að læra stærfræði. Á Laugavatni? Já, á Laugavatni. Og það var Sigurður Ingi Jóhansson sem er á þessari mynd. Já, hann er, hvað er hann ekki, þingflossformaður? Jú, og þú sérst að hann stendur þarna við allska nækta horn frásunarflóksins. Þetta er veislan. Þetta er veislan sem bóðið til. Já. Já. Það er allt, það er alls nægt á hotnið og ég fór nú til að... Í lendum er nú eitthvað af þessum réttum sem þarna er í bóði framsóknarflokksins. Já, þetta er bara hérna niðurfelling skulda og skattalækkun og bara gleðin ríkir. Og marsipan og brauðdertur inn á milli. Já, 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 allt í góðu og ég fer nú til hans yfir það minns og segi við hann eitthvað held ég gangi nú illa að fjármagna þetta allt saman, Sigurður minn, segir hann. Þá segir hann við mig, Guðmundur minn. Hafðu engar áhyggjur af því. Ég hef búin að reikna þetta allt saman út sjálfur með stærfræðinni sem að þú kendir mér. Já. Meira gæti ég sagt. Nei, þetta náttúrulega, þetta má nú öllum gera. Stungi. Það er sem sagt, þú ert að hluta til ábyrgur fyrir þessum tillögum framsóknarflokksins. Bara sekur. Já. Það er bara það. Nú myndi ég nú bara eiginlega að segja við þig, Guðmundur, þú ættir að fara út í hotn og skammast þín. Já, það, en svona er þetta. Já, það er svona, þetta hefur þig ekki grunað. Nei, þetta átt ég eftir að lifa. Já. Þessi hérna maður hann á eftir að sem sé leiða okkur inn að alls gnækta horninu. Já, gnækta borðinu og þarna er engin mólakenning í bóði, ekkert brauðmóla dót. Við vonum nú að þessir hérna verði þeim til alls og tröst þegar það var mér sækir. Það verður aðdeglisvert hvernig höfðu þetta kosningarnar fara, engin veit það og ekki síður hvernig mönnum gengur að mynda stjórn að þeim loknum. Það er nú hættan að þegar að menn hafa lofa miklu
og það kemur í ljós að ekki eru innistæður fyrir lofvörðunum að þá kann það vera að ríkisstjórnir verði skamlífar. Það er hættu því en að vísu segja menn náttúrulega gjarnan þegar svo er já, við reyndum að koma þessu fram við náðum bara ekki lengra. Já, samstarfs að flokkurinn var svo erfiður í taumi. Lengra komist við ekki hvorki með samstarfsflokka nýja annað Takk fyrir.